Pihak dek diri Rajo Mudo, adiak nan dari bundo kanduang, acok kali anak dibawok manjalang bako di balai janggo. Konon sinan lah mulak mulainyo mangko tasamai bijo kasiah antaro si gadih Puti Bunsu jo pihak Sutan Rumanduang. Baitu curito lamo, baitu juo curito kini. Kami anta biduak ka pulau pasak nan taguah di paharek. Pikia palito hati nanang saribu aka, kami mananti baritonyo. Walau samantang nan baitu nak, santano di nan ka boneh, guguanyo ijan bahoyak, larehnyo masak di batang. Usah tapaso karano ayah. Sabab iduik barumah tanggo bukan untuak sahari duo, sakali ijab dilapatkan tabuhua takabek arek, indak baurak-urak lai antah kok mauik mamisahkan. Siapo pun jodoh ang isuak, awak pasti jadi suami, jadi bapak di anak-anak, jadi minantu ipa bisan sumando di kaum urang.